Hangkan na laung ku biya' umanggil na fruit cocktail, awn na isab. Amu in pasal sin pagduwaa ini. In ini, di' na maambat in pangasubu sin amu in manga tau. Na in ini, subay ta lilayun in unu. Bat sabab, biya' na sin karungugan taniyu dayn ha mufti, in Nabi alayhi salatu wassalam, nagduwaa, sampay kita' in puti'-puti' sin iluk ini ha pagsanggahan. In yadtu hambuuk occasion biya' laung ta, mangayu' unu, mangayu' ulan. Hambuuk waktu isab in Rasul alayhi salatu wassalam, na in pagsangga na manga biya' dahan, biya' manga duwaa ha kunut, ha witir yan, bat ha witir ba in amu in kunut, atawa madtu bihan manga didtu ha unu, didtu ha Arafah, atawa amu in bukun dayn ha pag-unuhan pagsambahayangan niya yadtu. Magam-gam isab in unu niya. Pag-ubus, awn isab magduwaa na sadja siya, wala' siya nag-unu, nagsangga sin lima niya. Ha unu yan? Ha paghutba. Ha paghutba. Kita' niyu ra manga kataw-taymanghuran in aku. Biya' na han in lima ku bang maabut na mi maghutba aku. Awn pagkaibanan, pagbaliskuat-baliskuat in lima bihan magsayang. Sakali, pag-ingat ku madtu bihan, dayn ha kitab, dayn ha Saudi na mayan, dayn ha Suria, dayn ha Egypt, biya' na sin manga kitab hi Ibnu Taymiyyah, na di' magsangga in Nabi alayhi salatu wassalam, dayn duun ha taas mimbar. Yuuyun in lima. Awn kibul kakitaan in pagsambahayang dayn ha Azhar. Jagahan ku tuud bihan. Sabab na, subay kaw makasiguru ba sin amu in panghindu'. Jagahan ku in amu in manga hatib niya. Kita' ku magduwaa sila. Bihan. Way pagsangga. Way pagsangga. Na dayn ha sabab ini, bang kaw nagngayu' ulan, agad in kabayaan sin Nabi alayhi salatu wassalam, puspusa in kaagi mu sumangga. Bihan. Bang manga hat nagduwaa kaw kunut, na ayaw da isab malandu' tuud, atawa unu-unu na nagduwaa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw duun ha taas mimbar, ayaw kaw sumangga. Sabab in Rasul alayhi salatu wassalam, suntuan, ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Suntuan in Nabi alayhi salatu wassalam. Awn kaniyu suntuan marayaw yan ha Rasul alayhi salatu wassalam. Suntuan yan sin manga tau naghulat-hulat muwi' pa adlaw akhirat. Suntuan sin manga tau amu in naghulat-hulat sin magbak iban sin nagpapanjari kaniya amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala, muwi' siya madtu pa adlaw akhirat. Yan in suntuan. Na tiyap-tiyap suntuan, subay mu tuud singuran. Bang siya nagsangga pataas madtu, pataas in lima mu. Bang sarang-sarang, pa unuha. Pababa'-baba' isab madtu bihan. Bang siya wala' nagsangga, sabab siya in suntuan madtu bihan. Sabab, na di' makajari siya in suntuan أنت في واد والرسول صلى الله عليه وسلم في واد أخرى. Di' yadtu manjari. Amu in, yadtu kaw ha hambuuk suba', yari in Rasul alayhi salatu wassalam hambuuk suba'. Biya' na sin manga pagdalil sin kaibanan. Suntuan kunu' in Rasul alayhi salatu wassalam sabab hangkan kita maghinang bihaini. Na bukun yadtu suntuan, in suntuan amu in singuran mu tuud. Bang in Rasul himarap pa Sug, subay kaw harap pa Sug. Bukun mu harap madtu pa Sandakan. Bukun mu harap mari pa Manila. Bang in Rasul nagbihaini, biya' tuud hadtu in hinangun mu. Hangkan na laung sin Rasul, صلوا كما رأيتموني أصلي, bang kaw nag-unu. Bang kaw nagsambahayang. Biya' sin pagsambahayang ku. Bang kaw nagsambahayang tapakkul sadja. Biya' sin tau ha kamu'. Tau ha kamu' sadja isab, bat mataud ba? Mataud kaingatan sin tau ha kamu' yaun hati ku. Na bihan manga kataw-taymanghuran. Na manjari, ha pagduwaa isab amu in ubus sambahayang pardu, in ini bukun aku. Sambat ku, mamayta' sadja aku kaniyu. Sampay in kitab piyagkawaan ku yaun. Unu yaun amu in Fatawa hi Ibnu Taymiyyah. Ini hambuuk da sa isab ini madtu bihan, alim dakula', bat sabab in tanda' niya ngiyanan Shaykhul Islam. Sakali makarungug kaw dayn ha nagdaraawa Muslim, mangapir-ngapir kan Ibnu Taymiyyah. Na, hipangasubu taniyu man ha mufti, in hi Ibnu Taymiyyah, sabab na mastel niya in manga tarikh sin manga ulama katan madtu bihan. Di' aku makakuwan tuud kaniyu sin amu in kuwan yadtu. Sa' in kiyarungugan ku sadja, iyan na kunu' kapir. Na in kiyarungugan ku, nabasa ku ha kitab niya, in magduwaa laung niya ubus dayng ha pardu, magjamaa in imam iban sin ma'mum, in yan bid'ah. لم يكن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ولا في أصحابه ولا في التابعين. Way. Bid'ah laung hi Ibnu Taymiyyah. Na amu yan in amu in bayta' hi Ibnu Taymiyyah. Dayng ha sabab yadtu, makakita' kaw manga kataw-taymanghuran niyu, bihaun amu in iyantup na hipabugit kunu' dayng ha lawm masjid bang awn nag-imam bihadtu. Na hi Ibnu Taymiyyah in amu in kiyaunuhan namu'. In amu in unu. Hangkan na ayaw kamu mag-iyan madtu bihan, pangayuun ku kaniyu, ayaw kamu imiyan, bid'ah na isab hi Ustadz Muhaymin. In magsangga, magduwaa madtu bihan, in ma'mum iban imam ha ubus sambahayang pardu yaun. Bukun aku manga tuwan in aku nanuysuy sadja. Biya' in aku ini hambuuk biya' manga unu, hambuuk manga, biya' manga correspondent sadja sin unu yaun. Nanuysuy sadja aku sin unu in bayta' hi Ibnu Taymiyyah. Unu in bayta' hi Ibnu Taymiyyah. Hambuuk pa isab, amu adtu in amu in ha tungud yadtu.